Kumane amuni jongsi APHRC party phan lam junoning jelo protangte hadak bad comments kangton kang thia comments playing serji BJP phan support lapen kangton protangte hadak stame bad comments do pikji Kardom domone tum Pirthe chelar tanglo itum akar bi Akai Aprang prang akar bi ason kalilo chelar laplo Bonta Aprang hut ason thot aki meki avelo kunat kupi pe na joine lo mobile phone na joine pen hamno mobile phone na joine thirak me ason ki paklang reels ka hino ki silam video ke hino ka bonda mobile phone pe na joine lahin chingki ke mobile phone pe na joine pinanso chekak samar sa pimar kangbo lahai ang deng an stame nangle erlo lahai ang deng anang kele pinang an ke munit aning ke hang aning ke hino pen kali jasmet pinang an ke mobile phone na joine pen mobile phone effect pen ahok lo laki Kuan ang deng an mobile phone na joine pen Pirthe chelar lo mobile phone na joine pen eprang kevangji kuan heno jilang pini la bangso o video lo kopi koson ituma khai chelar nang jina lahai alam pini itum la bangso o video lo chethan pon sina mobile phone alam pochot kali Facebook alam pot sitame chethan sina tangte video le pangcheng lo na Aprang prang Akai hut asai amu alam lahai jong si langdam lo pulotang te non Akai a Ove atum kachini dun de du piglang memes ha long sitame technology today kids will never know about this bro lason si non Akai generation tum Aprang atum along na kachini dun de du piglang Aprang prang langdam lo pulote mobile phone ave pena jo alu so pinso hi di along 14 years 15 years alom antame mate theu porom antame 7 stone alu so pinso pathu pik Kaprek aha walong kuputong kipune stame nitum along bangke 7 stone lapen kengkang 2 lapuson si kipu kengkang 2 labangta 7 stone na son lo bonta labangke arong kipu avi jadang lo even kabaddi mate kabudi pusipupu lahas tame bot pinso also mix chepangbu si patuthu sita nonakai ke pinso also mix puke pathu hai bangvelo athe aprang ahut ke ning ka heno ave matha ka heno ave pin pen pot thang chithrak re pin pen pathu pik bonta non ke aprang ason kalilo a generation si break tang daglo pen pot non ke aprang ason pathu hai bangvelo lapen ke aprang prang ahut isi interesting part ove isi an jelangpo lapen ke kibi ki thi usma atum pen henu a open gari truck ha selampo langroi akung lo judamji veg damji lapuson stame do pik hala kaselam dun thek theda tumangke handleman lo chiplang non ji pate conductor mo api bangke veg dun nong pon ke lapen ke non a generation 100% catch pu abangke selam bang det khangjang lo bon lapen ke thek se thek thelo bon bonta aprang prang a ove ahut ke catch ki pangjar kadukawe chilang pet pen jui pik lapen ke kumat akat si kepangjar kang tu najima lasi competition chi bye aprang prang cricket tournament lapen ke arong ka chidan stame chihung pik lapen ke kadokawe tum an sitame aning dok pet sa bonta non ke papi bom lo choki hola area aprang prang ke cricket ke pathu bi pik bonta non ke lahai ke pathu na thu bang ke kadokawe ta patukuk erdo Sop mobile phone a join pen mobile phone edik pen a jok pinang an kangton pontame dulo bihek thi hek atum risuma okorjang samar sa pima usuma tum anta edik tanglo pinang antum online mobile games pen a jok ok pran ki pamek ki pathu anathu lapen ki rong along jupilong kachilang dun lapuson stame avi bomlo jasmet PUBG mobile legend games lahai online games nang ki klang pen lapen non Akai langdam lo plutang te hem isi film lang rapet lapen ke Facebook along film lang dam rapet lapuson heno tanglo YouTuber tum an content creator lapen ke vlogs ki klem atum an Facebook lapen YouTube along amithang tangka earning reveal lo chepaklang lo pupen ke ka dokave angton akar bitum anta Facebook page chingpu tanglo ahok 100% kadokave Facebook ke do tum anta non ke page chingpu reblo Facebook long tangka long joy ke lapen tangka ke long do o pupena jok angton ta claim reblo impu reblo aprang prang body che expose ji chipaklang ji phanta therak pipi bonta non Akai Facebook long video upload lo te tangka long po ko an ma views ke ong la an lo tangka ke long dun ji aphai ke ong lapuson ha happen so arlo tum stame make lang no video ka selang lapen pinang anatum leak mms video ke upload pon lam juno kaning je non Akai akar bi a o yatum video ka selampen reels ka selampen si kaning je lahai api ong itu bakar bitum nang klang tang no lapujom si claim bom lam pulutang te kevangji lang a o we sitame lapuson lo lapen ke 100% view vek po ahok view vek po langdam no tangka a joine Facebook along lam juno meg lang no video ha si ke upload sai se itum akar bi penang an ke kel tang por humus tamedo so arlo tum apindeng pinipekok odun kel tang bontan non laso aker tang podim
pinso martum sitame pinipekok chingthang pamik ka pensi real salam lamji lapuan anlo lahai kopia pot lahai lam juno video ki upload lahai lam juno reels kasilam lahai tum konat kopi pensi freedom kelong lo athela tumphan maduta puhai bang ve ther it bang ave kumane amuni jongsi APHRC party phan lam juno ning jelo protangte hadak bad comments kangton kang thia comments playing serji BJP phan support lapen kangton protangte hadak stame bad comments do picji bonta halapu lam juno reels kasilam tumphan an ladake kang check dunang ji adimlo bonta video ansose share pidunsi aho or pidun thuji kumane content creator lam kimya video sikithan haladak kilang vegnang ji a video bangke share sesi ladak bangsi pop flop dun thuji lahlo non akai karbi labangso mobile phone pe na joine Facebook pen tangka long pe na joine api apotum avedat ateng lam jume juno video kasilam chi roasting video pupu nila anlangle bonta non latum phan ki roast nang jike latum hello pu dak pu it pu sit pen jasemet lapuson adim long women justice forum lapen ke student organization tum an lahai tum phan ke ther lapen ke strict action ke en ponang ji tu pigla jasemet viewers tum phan isi question aju ing tum pipot lam ke me video bang ke share sedet lam ke hino video bang le share rong pipot reports pipedet ladak hello ki chok che ke tangte pinya video ke lansik kang ton polo